Estudante finalista Universidade Oriental Timor Lorosa'e, UNITAL Dili, na'in 61 simu yudisiun tinan 2022. Yudisiun ba estudante finalista Universidade Oriental Timor Lorosa'e, UNITAL Dili, tinan 2022, sesta-feira semana ne'e, loron 27 fulan Maiu tinan 2022, iha salaun UNITAL Becora, Dili, mak yudisiun ba dala 10 dezde universidade ne'e harii. Númeru yudisiun ne'e mai husi fakuldade tolu kompostu husi Administrasaun Públika, Relasoens Internasionál no Komunikasaun Sosiál. Dekana Fakuldade Siénsia Polítika UNITAL, Felicidade Xavier, sente haksolok bainhira yudisista sira konsege transmite valór sosiál ba komunidade liuhusi envolvimentu no lori benefísiu ba povu no nasaun doben Timor-Leste. Nia dehan eduka ema sai ema la'ós fasil, tanba liuhusi prosesu ne'ebé naruk nakonu ho difikuldade oioin. Ita sobe haksolok wainhira yudisista sira konsege transmite valór sosiál ba komunidade liuhusi envolvimentu iha kualkér tipu dezenvolvimentu no lori benefísiu ba ita-nia povu no ita-nia nasaun doben Timor-Leste. Maluk doben sira, eduka ema sai ema la'ós fasil. Liuhusi prosesu ne'ebé naruk, nakonu ho difikuldades, dezafius oioin no obriga ema nia kapasidade artístika ou seni, tátika, estratéjia oioin hodi forma ema sai matenek. Iha fatin hanesan, estudante yudisista Zaimita de Araújo Misa sente kontente tanba husi esforsu durante ne'e sai duni realidade. Nune'e ba futuru sei dezenvolve an di'ak liután atu kontribui ba dezenvolvimentu nasaun Timor-Leste. Sin, ha'u sente kontente tebes, no ha'u orgullu boot ba ha'u-nia an katak buat ne'ebé mak ohin ha'u hetan ne'e hanesan apresia tebes mai ha'u-nia an. Tanba durante buat ne'ebé mak ha'u esforsu ne'e ohin bele atinje ne'e. Sin, se karik buat ne'ebé mak ha'u hetan husi koñesimentu no siénsia iha Universidade Oriental Timor Lorosa'e, ba futuru buat ne'ebé mak ha'u hetan, ha'u sei fahe tutan ba sosiedade sira ne'ebé mak presiza, no dezenvolve di'ak liután nasaun Timor-Leste. Edukasaun la'ós muda mundu, maibé edukasaun muda direta mundu. Edukasaun muda ema, ka forma ema no transforma mundu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.